Акбуҙат ҡобайыры. Башҡорт халыҡ ижады. Икенсе бүлек. Нәркәс атаһының Һәүбәнгә ҡарата был ҡаты һүҙҙәрен ишеткәс, уның күңелен йомшартырға тырышып, бынау һүҙҙәрҙе әйткән, ти. Атаҡайым, ул егет һүҙемде тыңлап килде. Мине атҡан сағында өйрәктер тиеп белде. Атаҡайым, тағы ла мине ҡосто ҡулына. Уның ҡулы йылыһы әле йөрөй ҡуйынымда. Уның ҡаны ҡойолһа, бел, сымырғаныр тәнем. Уның йомшаҡ һүҙҙәре мәңге өҙөр йөрәгем. Атай, уға ҡаныҡма, уның ҡанын ағыҙма. Уның өсөн бар Урал эҙләр һинән ҡарымта. Ул һис күпте көҫәмәй, һинән тәхет һорамай. Малың һорап тағы ла байлығыңды муйырмай. Атай, мине бала итһәң, уның ҡанын ағыҙма. Бағауылһыҙ егеттең йәнен ҡыйып дан алма. Егетте ҡыйып дан алма. Егеткә бир буҙ атты. Һынап ҡара ғәйрәтен. Тота алһа буҙ атты, Уралда йәйһен ҡанатын. Батша ҡыҙының былай инәлеүен күргәс, бик оҙаҡ уйлап торған. Унан һуң үҙенең вәзирҙәрен йыйып, Ҡәһҡәһә тигән 12 башлы дейеүен саҡырып алып, уларға кәңәш иткән, ти. Ҡәһҡәһә батшаға былай кәңәш биргән, ти. Буҙ ат бирһәң егеткә, көсөң китер ҡулыңдан. Буҙ ат китһә ҡулыңдан, айырылырһың юлыңдан. Һыңар башлы аждаһаң, уға күренер мунсаҡтай. 2 башлы аждаһаң, уға күренер янсыҡтай. 3 башлы аждаһаң, уға күренер турһыҡтай. Илең тотҡан ҡәһҡәһәң, ул да ҡалыр бурһыҡтай. Батшам, һиңә бер аҡыл, һарайың тулы ер ҡыҙы. Үҙ ҡыҙыңдан да һылыу, Мәсем хандың бер ҡыҙы. Уны күрһә, ул егет Аҡбуҙатты онотор. Бер ҡарыуһыҙ алам тип, егет шуға ынтылыр, тип әйткән, ти. Батша Ҡәһҡәһәнең был кәңәшен хуп күреп, урлап килтерелгән ҡыҙҙар һарайына Нәркәс менән бергә Һәүбәнде ебәрмәк булған, ти. Шунда батша Нәркәсте саҡырып алған да уға: «Балам, күңелең хуш булһын, егеткә бирәм теләген. Һинең ҡәҙерең тағы артһын, күреп сыҡһын байлығым. Һарайҙарға алып бар, һарай ҡыҙҙарын күрһен. Һис бер ҡыҫымға алмай, ҡыҙҙар менән һөйләшһен», тип әйткән, ти. Нәркәс атаһының был бойороғон ишеткәс, Һәүбәнгә бөтә һарайҙы күрһәтеп сыҡмаҡ булған. Улар күп һарайҙарҙы үткәс, бик ҙур баҡса аша сығып, бер алтын һарайға барғандар. Был һарайға еткәс, Нәркәс Һәүбәнгә: «Был һарайҙа мин әйткән данлы толпар, буҙ ат бар. Танау тартып ажғырыр, күҙенә текләп ҡарап тор. Яҡын килеп сапсынһа, алдына барып баҫып тор. Тибергә тип арт бирһә, янбашынан ҡағып тор. Ҡолаҡтарын шымайтһа, ер батыры мин, тип көл. Шунан килер яныңа, һыртын һыйпап һөйөрһөң. Ялынан алып 2 ҡыл беләгеңә бәйләрһең. Ҡойроғонан 2 ҡыл аяғыңа бәйләрһең», тигән дә һарайҙы асып, уны Аҡбуҙат янына индергән, ти. Аҡбуҙат Һәүбәнде күргәс, үрә һикереп, танау тартып, ажғырып ебәргән, ти. Һәүбән унан ҡурҡмаған. Аҡбуҙаттың янып торған баҡыр күҙенә текләп ҡарағас, Аҡбуҙ башын сайҡап, ҡырғараҡ барып торған да, алға аяҡтары менән сапсына башлаған. Аҡбуҙаттың сапсынған аяҡ тауышын ишетеп, һаҡлап торған дейеүҙәр һарай түбәһенән килеп төшә башлағандар. Дейеүҙәрҙең ярҙамға килгәнен күргәс, Аҡбуҙат бөтә асыуы менән Һәүбәндең алдына килеп баштарын сайҡап, сапсырға ынтыла башлаһа ла, Һәүбән һис тә ышанмай ҡаршы торған. Аҡбуҙ Һәүбәнде былай ҙа ҡурҡыта алмағас, әйләнеп типмәксе булған икән. Һәүбән уның янбашынан һөйгән. Аҡбуҙат былай ҙа булдыра алмағас, ҡолаҡ шымайтып, Һәүбәндең өҫтөнә ырғымаҡ булған икән. Һәүбән уға ҡарап:
Аҫау тотоп өйрәткән Урал батыры һәүбән мин. Батыр һөймәҫ ат һуйып, итен ейгән бәһлеүән мин. Һаҙаҡ теймәҫ нәркәсте атып алған мәргән мин. Урал тигән илемде яуҙан һаҡлар һәүбән мин. Тип әйткән икән Аҡбуҙат айбанған, ти. Уның айбанғанын күргәс, дейеүҙәр ҙә берәм-берәм һарайҙан шыла башлаған. Һәүбәндең батырлығын күргәс, Аҡбуҙат, яңғыҙ ҡалғас, һәүбәнгә килеп башын эйгән, ти. Быны күргәс, һәүбән нәркәс әйткәндәрҙең барыһына ла ышанған. Аҡбуҙаттың ял ҡойроғонан ҡыл алғас, Аҡбуҙ былай тип әйткән, ти. Егет, ерҙең батыры, һәүбән батыр, һин булһаң, йомро тояҡ йылҡыла, ат толпары мин булам. Ялым һиңә көс бирер, ҡылыс тотһаң ҡулыңда, ҡойроҡ ҡылым көйҙөрһәң, мин булырмын яныңда. Аҡбуҙат ошо һүҙҙәрен әйткән дә, һәүбәнде үҙ батырындай күреп, уның алдында ҡолаҡтарын ҡайсылап, иркәләнеп торған, ти. Шунан һәүбән Аҡбуҙатты һыртынан һөйөп, уның янынан сығып киткән. Нәркәс һәүбәндең сыҡҡанын ҡырҙараҡ көтөп тора икән. Уның иҫән-һау сыҡҡанын күргәс, шатлығын белдереп, өндәшмәй генә йылмайып ҡуйған да, ҡыҙҙар һарайына эйәртеп алып барған. Һарай ҡапҡаһы төбөнә еткәс, Нәркәс һәүбәнгә был һарай тураһында өйрәтеп былай тигән. Һарай тулы ҡыҙ булыр, һылыуҙары күп булыр, аралап күҙ һалырһың, айҙан яҡты йөҙ булыр. Ике бите уйылып, ҡара ҡашы ҡыйылып, оҙон керпеге аша ҡарап торған күҙ булыр. Ҡарсығалай түш киргән, толомон сәсмәүләп үргән, ынйылай теш йылтыратып, наҙлы көлгән ҡыҙ булыр. Бал ҡортондай билле үҙе, йөрәгеңә ятырҙай, Айһылыу тигән ҡыҙ булыр. Уралға алып китерһең, Мәсем хандың ҡыҙы ул. Ҡыҙҙы һөйһәң атамдан, шуны һора, бирер ул. Уралға алып китерһең, атаһына илтерһең, ханға кейәү булырһың. Егет, тағы онотма, бында шундай ҙур сер бар. Был һарайҙан сыҡҡас та, убыр ҡарсыҡ ҡаршылар. Һине күҙ менән арбар, һәрмәнгеләп юхалар. Ҡулың бирмә тоторға, аяғың бирмә һөртөргә. Барын эшләп бөткәс тә, күл ситенә сыҡҡас та, ҡойроҡ ҡылын көйҙөрһәң, ел-дауылһыҙ яныңда Аҡбуҙатты күрерһең. Һәүбән Нәркәстән был һүҙҙәрҙе ишеткәс, бер аҙ таң ҡалып торған да, уға ҡарап: Атаңа әйтмәҫ сереңде, миңә әйттең, һылыуҡай. Илгә сәсмәҫ сереңде, миңә сәстең, һылыуҡай. Был сереңде әйтеүең дуҫ күрепме, һылыуҡай? Мине һынап, яратып, үҙ күрепме, һылыуҡай? Миңә әйтсе бер һүҙең, кер ҡалдырмай, һылыуҡай. Һине һөйһәм ни була? Күңелем яттан алдырмай. Күктең айы һылыу ҙа, ҡояш һөйгәс йөҙөнән, ҡояштан нур алғанға, гөл үҫтермәй үҙенән. Айһылыуҙың йөҙө лә тыштан ғына йылмайһа, күңеле нурлы булмаһа, айҙай ғына булыр ул, тигән. Нәркәс быны ишеткәс, бик оҙаҡ уйлап торғанда: Егет, аҙаҡ серем шул, һиңә булмам, уны бел. Ерҙә булған батырға атам бирмәҫ, бәхил бул. Егетем бар һөйөлгән, үҙемә иш күрелгән, сер тотоуҙа ир булып, үҙ янымда беленгән. Уны мәңге ташламам, уны ситкә бирмәмен, атын да һис әйтмәмен, йөрәгемдә яғылған, тип әйткән, ти. Һәүбән ҡыҫташмаған. Нәркәс һәүбәнде ҡыҙҙар һарайына индереп ебәргән. Һәүбән һарайға ингәс, иҫәнлек-һаулыҡ һорашып, бар ҡыҙҙарға ла күҙ ташлаған. Айһылыу бөтә ҡыҙҙар араһында бер үҙе айырылып тора икән. Ул һәүбәнгә табан килгән дә, бынау һүҙҙәрҙе әйткән, ти. Төҫөң башың егеткәй, ер егетенә оҡшай. Тылсымдарҙы уҙа алып, нисек килдең һин былай?
Уралда уйнап көлгән иркә ҡыҙҙарҙы ташлап, һулған йөҙлө ҡыҙ көҫәп, нишләп килдең һин былай? Әллә шүлгән ҡоропмо, батшалары үлепме, күп илаған күҙ йәштән ерҙә даръя булыпмы? Әллә Уралда ат менгән, илен йәнендәй һөйгән, батырҙары ҡырылып, бары балыҡ булыпмы? Әллә Уралда түгелгән ир-егеттәр ҡанының, зар илаған әсәләр һырҡырап биргән һөттөң иҙелендә ҡойоноп, дейеүҙән дә ҡурҡмаҫтай, шүлгәндә лә батмаҫтай, һыу батшанан өркмәҫтәй, йәшкә батҡан Уралын көләс итер беләкле, арыҫландай йөрәкле, йәш батырҙар үҫепме? Һәүбән Айһылыуҙың был һүҙҙәренә ҡаршы былай тип яуап биргән: «Әрмәнде йөҙгән күлдәрҙә батҡан батыр булырмы? 30 тешенә аш эҙләп, кисен йоҡо туйҙырған, киң Уралдың буйында былай ҙа көләс ҡыҙҙарҙы моңон сәсеп көлдөргән, ҡоно булмаҫ өйрәкте атып итен ейҙергән, балаға ла буй биргән, йылҡы тотоп ат менгән, кирәгә бауын төн киҫеп, ҡыҙҙар урлап йән һөйгән, ауҡан тынлыҡ урманда, шаңҡып йырын йырлап, илаған батыр булырмы? Уралдың һылыу ҡыҙҙары һыу төбөндә һарайҙа, ҡан илаһа бығауҙа, шул бығауҙы сисмәһә, Уралға ул булырмы? Иленә ҡул булырмы?» Һәүбәндең был һүҙҙәрен ишеткәс, ҡыҙҙар барыһы ла әсе күҙ йәштәрен түгеп, уны урап алғандар, ти. Һәүбән дә быларҙы ҡыҙғанған, күҙ йәштәре сыҡһа ла, ҡыҙҙарға һиҙҙермәҫкә тырышҡан. Шунан Һәүбән ҡыҙҙар менән һаубуллашып, һарайҙан сығып киткән. Һәүбән сығыуға бер ҡарсыҡ уның алдына килгән дә былай тигән, ти. «Егет, егет икәнһең, шүлгән күлдә булғанһың, алтын өйрәк атҡанһың, хан һарайға килгәнһең, хандың һылыу ҡыҙына оҡшар егет икәнһең, хан ҡыҙы һөйә һине лә, егете барға тартына. Һиңә хәйлә өйрәтәм, ҡулың бирсе ҡулыма. Бер типкәндә ватырһың егетенең һарайын, ҡыҙын үҙең алырһың, бир аяғың, үбәйем, үҙеңә көс бирәйем». Һәүбән ҡарсыҡҡа ҡулын бирмәйенсә уйға ҡалған. Нәркәстең ҡарсыҡ тураһында һөйләгән һүҙеме, ҡарсыҡ һүҙеме, ҡайһыһы раҫ икәненә ышана алмайынса оҙаҡ уйлап торған. Шунан ҡарсыҡ тураһында һорашмаҡ булып, ҡабат Айһылыу янына инергә уйлаһа ла, ҡапҡаны ҡабат аса алмаған, ти. Шулай ҙа ул нәркәс һүҙен тотҡан, ҡарсыҡҡа ҡулын да, аяғын да бирмәй китә башлаған. Быны күргәс теге ҡарсыҡ: «Егет, ғәйәр икәнһең, үҙең серле икәнһең, ебәк менән уралған, алтын менән ҡоршалған, ынйы менән биҙәлгән, ел-ямғыр ҙа теймәгән, керпеге йәш күрмәгән, күңеле ғәм белмәгән, сит намыҫын ер итеп, күҙ йәштәрен күл итеп, күңел асып йәшәгән, һине ерҙәй һанаған, үҙен көнгә тиңләгән, ҡыҙҙы миңә тиңләйһең. Минең алһыу йөҙҙәрем буштан ғына кипмәгән, маңлай күҙең булһа ла, күңел күҙең юҡ икән. Алтын ҡалаҡтан ашап, мамыҡ түшәктә йоҡлап, гөл эсендә уйнаған, ҡыҙҙы миндәй күрәмһең. Минең һүҙгә ышанмай, бәхетең уртаҡ бүләмһең», тигән һүҙҙәрҙе әйткән, ти. Һәүбән оҙаҡ уйлап торғас, ҡарсыҡҡа яҡын килеп, унан былай тип һораша башлаған: «Йөҙөң, башың, әбекәй, йонсоғандай күренә. Күкрәгеңдән сыҡҡан һүҙ тонсоғандай күренә. Был илдә бер яңғыҙмын, серең һөйлә, әбекәй». Ҡарсыҡ Һәүбәнгә: «Ышанмаҫ иргә сер һөйләү, башыма яҙыҡ булыр ул. Ҡурҡаҡ иргә һүҙ һөйләү, башыма ҡаҙыҡ булыр ул. Ҡулың тотһам күкрәгем, үҙе телһеҙ һөйләр ул. Аяғың тотһам юлдарың, үҙе асыҡ булыр ул. Телем асып һөйләһәм, батша телем киҫер шул», тип әйткән, ти. Һәүбән тәрән уйға батып, ни эшләргә белмәй торғанда,
Нәркәстең килгәне күренгән. Уның килгәнен күргәс, теге ҡарсыҡ был ерҙән киткән. Нәркәс һәүбәндең эргәһенә килеп: «Әйҙә, егет, был яҡҡа, атам көтә ҡунаҡҡа, һарайында, аулаҡта. Атам урын биргәндә, уң яғынан алырһың. Атам һыуһын биргәндә, һул ҡул менән алырһың. Атам ашын биргәндә, ике ҡуллап алырһың. Атам бысаҡ биргәндә, уң ҡул менән алырһың. Атам ҡарап көлгәндә, уң күҙеңде ҡыҫырһың. Атам аяҡ һуҙғанда, ҡул ҡаушырып торорһың. Атам тороп киткәндә, ҡырын ятып ҡалырһың. Атам ҡылыс тотҡанда, теш һыҙыҡлап торорһың. Атам һуҙһа ҡулдарын, кире артҡа китерһең. Шунан һарай һелкенер, унан ҡурҡмай көлөрһөң. Ошоноң барын эшләһәң, Айһылыу менән икеңде үҙ ереңдә күрерһең», тип әйткән, ти. Һәүбән шул ерҙә ризалыҡ белдергән дә, Нәркәстең һүҙен бүлеп: «Был сереңдең айышын һорап белеп буламы, әллә һарай эсендә теҙелеп килгән йоламы?» тип һораған. Был һорауҙы ишеткәс, Нәркәстең төҫтәре үҙгәргән. Һәүбәнгә текләп ҡарап торған да, уны ҡосаҡлап үпкән. Күҙҙәренән мөлдөрәп йәш сыҡҡан, ти. Һәүбәнде шунда йоҡо баҫҡан, ти. Битенә ҡояш төшкәнгә, һиҫкәнеп китеп, күҙен асып ҡараһа, алдында Нәркәс тә, һарайҙар ҙа юҡ, ти. Бөтә күргәндәрен әллә төш кенә булды микән тип уйлап, күҙен ситкә йүгертһә, үҙенән алыҫ түгел күл ситендә Аҡбуҙат ҡолаҡтарын ҡайсылып тора, ти. Уның янында Айһылыу ултырғанын күргәс, Һәүбән бигерәк тә аптыраған. Нәркәс үпкәләгәндәй булды, атаһы янына ла барманы. Был ҡыҙ менән Аҡбуҙат нишләп бында сыҡҡан, ҡыл көйҙөрөп саҡырманым да баһа, тип аптырап торғанда, Аҡбуҙат Һәүбән яғына килеп: «Нәркәстән һорашмаһаң, шаһ һарайын асҡайның. Тәхетенән төшөрөп, һыуға батша булғайның. Нәркәс һылыу матурҙың бергә туйын ҡылғайның. Ҡарсыҡҡа ҡулың бирһәң, үҙ әсәңде тапҡайның. Унан аяҡ үптерһәң, атаң ҡонон тапҡайның. Айһылыу тигән матурҙан айырылып ҡалғайның», тип әйткән, ти. Һәүбән быға бик аптыраған, серҙе аңламағас, сәбәбен һораған. Аҡбуҙат уға былай тип аңлатҡан: «Мине менер ир булһаң, ҡуйыныңа ел тулмаһын. Ҡайҙа барһаң уяу бул, ауыҙың асыҡ булмаһын. Бөгөн һөйгән йәреңдең күңеле бар тип уйлама. Күңеле китһә ят булыр, тирә-яғың ут булыр». Айһылыу Аҡбуҙаттың был яуабын ишеткәс, бик күңелһеҙләнгән, тик быны Һәүбәнгә лә, Аҡбуҙатҡа ла белдермәгән. Һәүбән шунда теҙгендәрен рәтләп Аҡбуҙатҡа менгән дә, Айһылыуҙы үҙ янына саҡырып алған. Улар икәүһе Аҡбуҙатҡа менгәшеп, Мәсем хандың һарайына киткәндәр. Һәүбән һарайға яҡынлағас, атын туҡтатҡан да Айһылыуҙан: «Бергә инәбеҙме, башҡа инәбеҙме?» тип һораған, ти. Айһылыу: «Егет, мин бик аҙаным, күҙ ышанмай күргәнгә. Шулай ҡотолдоммо тип, аҡылым етмәй уйларға. Ни әйтергә белмәйем һинең әйткән һорауға. Ҡарыш ситкә тайпылһам, тағы дошман алыр тип, үҙ башымдан ҡурҡамын. Һиңә бергә бар тиһәм, урлаусы һин икән тип уйларҙар тип ҡурҡамын», тип әйткән, ти. Һәүбән быға ҡаршы: «Минең башым һау булһа, ҡабат дошман ала алмаҫ. Атаңа бергә барһаҡ та, беҙгә яла яға алмаҫ. Шулай ҙа һин яңғыҙың, ҡайтып һөйлә атаңа. Атаң һүҙең тыңлаһын, асыҡ белһен дошманын. Йөрәге етһә атаңдың, оран һалһын йортона, шүлгәнгә яу асырға, унан ҡонон алырға. Мин килермен бер аҙаҡ, атаң яйын белгән һуң, батырҙарын йыйған һуң, барымтаға барырға», тигән. Айһылыу атаһы Мәсем хандың һарайына бер яңғыҙы ғына ҡайтмаҡ булған. Һәүбән уны яман ҡаялар, урмандар, яман һыу күлдәр аша оҙатҡан. Үҙе Аҡбуҙаты менән ҡалған.
Аҡбуҙ менән ҡасан осрашыу тураһында һөйләшә башлағас, ул Һәүбәндең уйын белгән дә шунда уҡ ғәйеп булған, ти. Һәүбән уның ғәйеп булыуына аптырап, ҡыҙ көйҙөрөп саҡырырға уйлап ҡына торғанда, Аҡбуҙат ҡайҙандыр иҫке кейемдәр алып, Һәүбән янына килеп еткән, ти. Һәүбән был кейемдәрҙе кейгән дә, Аҡбуҙатты оҙатып, үҙе Айһылыу артынан Мәсем хан йортона киткән. Һәүбән Мәсем хан торған йәйләүгә барып еткәндә, халыҡтың ҡырмыҫҡа һымаҡ ҡайнап, төрлө ерҙә эркелешеп, йыйылып һөйләшкән сағы булған. Халыҡ янына барып, именлек-һаулыҡ һорашҡан да, үҙен бер юлаусы итеп күрһәткән. Халыҡтың һүҙен тыңлап тороп, хан ҡыҙының ҡайтыу хәбәре бөтә халыҡ телендә ҙур яңылыҡ итеп һөйләнгәнен белгәс, хан һарайы тирәһендәге төркөмгә табан атлаған. Шул саҡта урта йәштәрҙәге бер ҡатындың хан һарайынан сыҡҡанын күреп, бөтә халыҡ ҡыҙҙың ҡайтыу хәбәрен һорашырға ынтылған, ти. Теге ҡатын бер һүҙ ҙә әйтмәй ҡулын һелтәп, «Ишетерһегеҙ әле, һөйләмәйем», тип халыҡты йырып-йыртып үҙ торлағына ҡайтып киткән, ти. Һәүбән был ҡатындың ҡайҙа барып ингәнен күҙәтеп торған да, уның артынан атлаған. Ҡатын Һәүбәндең кем икәнен яйлап һораша башлағас, Һәүбән уға үҙенең алыҫтан килгән бер юлаусы булыуын һөйләп, ҡунып китергә һораған. Ҡатын: «Былай төбәп килгәс ҡунырһың инде, сит кеше ҡайҙа бара белһен», тигән. Һәүбән арлы-бирле сисенеп бөтөүгә, ҡатын-ҡыҙҙар, әбей-һәбейҙәр, ҡарт-ҡоролар был ҡатындың ҡайтҡанын күрә һалып килеп ингәндәр, ти. «Айһылыуҙы күрҙеңме? Бик ябыҡҡанмы? Ҡайҙа булды икән? Һораштыңмы?» тигән һорауҙарын яуҙыра башлағандар, ти. Хужа ҡатын: «Айһылыуҙы күреп, иҫәнлек-һаулыҡ ҡына һораштым, хәлен һораша алманым. Үҙе бик ябыҡ, ҡоро һөлдәһе генә ҡалған», тип һүҙен бөтөрөүгә ҡыҙҙар: «Ниңә хәлен һорашманың? Нисек булғанын белергә кәрәк ине», тип ныҡыша башлағандар икән. Хужа ҡатын: «Һораша ғына башлағайным, еңгә, ҡуй әле, ҡайтҡаныма үҙем дә ышана алмайым, бер-ике көнһөҙ бер нәмә лә һөйләй алмайым», тигәс көсләшмәнем. Тик хандың үҙ ярандарына: «Аллаға шөкөр, биргән саҙаҡа, салған ҡорбандар арҡаһында, ғәйеп ирәндәр ярҙамы менән балам ҡотолған, Шүлгән батшаһы урлаған булған икән», тип һөйләгәне генә ҡолағыма салынып ҡалды, тип әйткән, ти. Был ҡатындың һүҙен тыңлап, башын түбән баҫып ултырған бер ҡарт: «Ярай, мин әле Сура батырҙың ярсығы ҡалып, атаһының ҡоно өсөн барымтаға алдым икән тип уйлағайным. Былай ҡан яуһыҙ ҡотолоп ҡайтҡас, шөкөр итергә кәрәк. Юғиһә Мәсем хан Сура батырҙың 7 ятына саҡлы үлтереп бөтөрөргә ант иткәйне бит», тип һүҙ ҡыҫтырып ҡуйған, ти. Хужа ҡатын уға өҫтәп: «Сура батырҙың тағы кемен эҙләй? Урмандан аҙыҡ эҙләп йөрөгән бисәһен дә ҡотҡармай, Шүлгән күленә баулап һалған бит. Уға тағы ни кәрәк?» тип әйткән икән шундағы бер ҡатын. «Ҡуй инде, ханға осрағас, үҙенең Сура батыр бисәһе икәнен әйтмәһә лә, бер нәмә лә булмаҫ ине бит», тип ҡуйған, ти. Шунан теге ҡарт: «Һеҙ белмәйһегеҙ шул. Уны һыуға һалғанда, мин ситтән күреп торҙом бит. Мин нисек икәнен беләм инде», тигәс ҡатындар: «Әллә, беҙ ишеткән-белгәнебеҙҙе һөйләйбеҙ инде», тип һүҙҙе шунда туҡтатҡандар, ти. Был һүҙҙәрҙе ишеткәс, Һәүбән: «Атам менән әсәмде Мәсем хан үлтерҙе микән ни?» тип уйлаған. Сура батыр тураһында һүҙ сыҡҡас, барыһының да һүҙһеҙ шымып ултырғанын күреп, теге ҡарттан: «Олатай, был тирәлә Сура батыр берәү инеме, икәү инеме?» тип һораған, ти. Ҡарт уға: «Мырҙам, илдә дан тотҡан, ил намыҫын һаҡлаған Сура батыр берәү ине. Мин Урал япрағында ла, Урал арматтарында ла телгә алып һөйләрлек бүтән Сура тигән кешене ишеткәнем юҡ. Сура батырҙың бисәһен һыуға һалған саҡта бахырҙың: «Йөрәккәйем, балам ҡалды, шуның өсөн бауырым һыҙлай, иремде үлтергәнегеҙҙе белдем, кешегә әйтмәҫкә ант иттем, ауырып үлде тип илгә оран һалдым. Ҡыйын булһа ла, күрҙем дә, түҙҙем дә, исмаһам үҙемде үлтермәгеҙ инде»,
тип ялбарғанын ишетеп торҙом. Юҡ, хан ҡуйманы, күлгә ырғытты. Хан ҡатындың һүҙенән балаһы барҙыр тип эҙләргә уйлағайны, уларҙың йәйләүе беҙҙең тирәнән күсеп китеү арҡаһында таба алманы. Ҡалған балаһы улмы, ҡыҙмы, уныһын белмәнем. Тигәс, Һәүбән тағы аптыраған. Был серҙе асыҡ белгеһе килгән. Олатай, минең ишетеүемә ҡарағанда, Сура батыр икәү булырға кәрәк. Бер Сура батыр үлгәс, бисәһе кәфен табалмайынса, батырҙың һыҙмаһын биреп кәфен алған. Етеһен уҡытырға хәйерлеге булмағас, илгә сығып киткән икән, шул китеүҙән ғәйеп булған, тип һөйләйҙәр, тигән. Ҡарт быға яуап биреп: «Мырҙам, бисәһе ғәйеп булыуы шулай, мин һөйләгәнсә, Сура батырҙың үлеме лә мин һөйләгәнсә. Тик һыҙмаһын кәфенгә биргән икән, тигән һүҙ буш. Ул һыҙма һатылмаған, уны хан таптырмаһын тип шулай һөйләйҙәр. Уның кемдә икәнен бисәһе белә ине, тип әйткән, ти». Һәүбәндең: «Үҙен үлтергәс, хан нисек һыҙмаһын алмаған икән?» тигән һорауына ҡарт: «Алыр ине, ул һыҙманы таба алманы. Уның ҡайҙа ҡалдырылғанлығын белмәне. Ул һыҙманың Урал батырҙан ҡалғанлығын хан белә. Сура батыр һунарҙан йөрөп килгәс, бик арыған да, һыҙмаһын үҙе менән һәр ваҡыт һунарға бергә йөрөй торған юлдашы Тарауыл ҡартҡа биреп, уны һунарға ебәргән. Ул йөрөп ҡайтҡансы, үҙе ял итергә булған. Шул төндө Мәсем менән Аҡбулат бей ҙә һунарға сыҡҡан булған икән. Тарауыл ҡарт китеп барғанда миңә осраны. Мин шунан, Сураның хәлен беләйем әле тип, уға табан атлаһам, Мәсем хан менән Аҡбулат йоҡоһонан яңы уянған Сураны, Хоҙай күктән көткәнде ерҙән бирҙе әле тип шатланып үлтереп торалар. Шунан һуң ни эшләргә? Һыуға һалһаҡ, Сура батырҙың үлеме, тереме икәнен халыҡ белмәҫ. Уға арҡаланып, һаман беҙгә ҡаршы булыр. Туҡта, халыҡ уның үлгәнен белһен. Бисәһен саҡырып алайыҡ та, халыҡҡа ауырып үлде тип хәбәр таратырға ант иттереп күмдерәйек, тип һөйләштеләр. Мин дә быны күргәс, Тарауылды эҙләп киттем. Тапманым. Шунан ҡайтыу яғына йүнәлдем. Аҙаҡ бисәһенең килгәнен белдем. Бисәһе бахыр ни эшләһен, шулай эшләгән. Ай, Сура батыр, Уралды бирмәйенсә, Аҡбулат бей менән, Мәсем хан менән бик күп йылдар һуғышып килгән кеше ине. Ул бар саҡта ир-ат Уралдың һыуында балыҡ та йөҙә, урманында ҡоштай һайрай ине. Батыр әрәм булды шул, тигән. Шунан Һәүбән күлдә осраған ҡарсыҡ ысындан да әсәйемме икән әллә тип ҡуйған. Һәүбән ата-әсәһенең хәлен был ауылда ишетеү менән генә туҡтамаған. Тирә-яҡ ауылдарҙа йөрөгән. Атаһы менән әсәһенең хәлен һорашҡан. Барыһы ла шул бер төрлө һөйләгән. Һәүбән тағы ауылдар араламаҡ булһа ла, Мәсем хандың ҙур туй яһарға оран таратҡанын ишеткәс, кире хан йәйләүенә ҡайтҡан. Бында ҡайтһа, ни күҙе менән күрһен, арғымаҡ уйнатҡан, юрға юрғалатҡан, ҡушаҡта йүгерек етәкләгән, бейҙәр, аҡһаҡалдар, уларҙың улдары, мырҙалар, хан йәйләүе тирәһенә тулған, ти. Бейҙәрҙән, тархандарҙан бүтән халыҡта бик күп килгән, ти. Майҙандың икенсе яғында бер төрлө ат-тунһыҙ батырҙар, ҡарт-ҡоролар, өсөнсө яҡта ҡыҙ-ҡырҡын, бисә-сәсә, әбей-һәбей, бала-саға йыйылған, ти. Майҙан уртаһында Мәсем хандың бисәләре, 3 кейәүе менән ҡыҙы тора, ти. Улар эргәһенә йыйылған аҡһаҡалдар, бейҙәр, майҙан башланыуҙы көтөп, хан тирәһендә уралалар, ти. Батырҙар билбауҙарын ыҡсымлап тотоп, бер урында тороп түҙмәй, ары-бире йөрөйҙәр. Йырсылар тамаҡтарын көйләп, сей йомортҡа әсәләр. Ҡурайсылар ҡурайҙарына һыу бөркөп, ҡурай дымлайҙар, ти. Сабарҙар майҙан тирәләп, рәт һаҡлап урап йөрөгән саҡта, Һәүбән майҙан түңәрәгенә барып, бөтәһенә күҙ йөрөтөп сыҡҡан, ти. Тик хан тирәһендә Айһылыуға оҡшаған ҡыҙ уның күҙенә салынмаған, ти. Ары-бире итеп, халыҡ йыйылып бөткәс,
Оҙаҡ та үтмәгән, күмәк һарай ҡыҙҙары менән бергә Айһылыу майҙанға килгән. Уның матур йөҙөн күргәс, бөтә йәш-елкенсәк тауыш-тынһыҙ уға табан күҙ текәп ҡарап ҡалған. Мәсем хан майҙан уртаһына сығып, былай тип әйткән, ти: «Майҙан йыйҙым ил данлап, ҙур ҡыуаныс булғанға, дейеү алған ҡыҙымды Хоҙай азат ҡылғанға. Ҡәҙер төнө булғандай, күңелем тулды шатлыҡҡа, нәҙер әйттем Аллаға, тәхетемде һаҡларҙай, бәхетемде яҡларҙай, шүлгәндән ҡон алырҙай, шул дейеүҙе үлтереп, башын салып килерҙәй, батырға бирәм ҡыҙымды». Дауамы бар.